Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Masuwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa uqankichik hukllaykun palaykuna kaqay chayakamuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan Hermanos mototaxi. Kunan riki tarikullachkanchik 29 mayo killa. A ver, paqarin minchallaña, paqarin minchallaña kay mayo killapas ripuy ripuy chakyuqllañam tarikullachkan. Ripuchakunqaña mayo killapas minchaqa. Junio killamanñam chayaykullasunchik. Ya. Taytanchikpa sutinpi rimakuykullay, chaynaqa riki chiqapchasunchikña willakuykunata riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kay Huamangamanta rimariptinchik riki wawqillaykuna paykuna moto motocicletakunatas yapayta munachkanku riki chay permisonta ari tanto tanto motocicletakuna kakuchkan riki wawqillaykuna paykuna piratas nisqan mana permisoyuq purikuchkan kay Huamangapi. Autorizacionniyuq riki sutillam riki ñawpaqninpi o qipanpipas letreroyuq riki waqtanpipas logoyuq sutilla autorizasqakunaqa ima sutiyuqkunanchik kakunpas autorizasqakuna. Sutilla, pero mana autorizasqakunaqa chay kaqlla rikchakun colorchanpipas imachanpipas hasta logonkunapas kanraq, pero mana riki chay empresamanchu pertenecen, son piratas, chaynamanta nisunchik piratas. Entonces seguramente chay empresariokuna o musuq empresachu yaykuyta munachkan, chaypi nichkanku riki ahora waranqamanmi o waranqatawanmi yapanqaku motocicletakunata nispa. Allinmi yapanmanku mas motocicletakunata, pero zonificanmanku, zonificanmanku hinaptin allin kanman. Kunanqa riki, por ejemplo, Carmen Altopi permisota qurun, centropi llamkakuchkan. Asnapi antes Avelino Cácerespi permisota qurun y kay terminal chaykunapi llamkapakuchkanku. O Nazarenapi qurun hinaptinpas igual paykunaqa lliwchapi llamkakunku. Zonificasqa kanman hinaptin riki zonallankupi llamkanmanku. Zonankupiqa aunque sea kuchun kuchunpas llamkakuchunkuya. Aw. Kunan chaqay protesta kasqa porque waranqa motocicletatawan yapay munasqankupi riki wawqillaykuna panichallaykuna chay nichkan riki tránsito está en colapso ari llumpay chay motocicleta autokunapas achkallaña autokunaqa riki si bien es cierto servicio de taxi pero ma wakiq kachkan empresakunapas wakiq a través de empresas wakiqñataq riki de manera particular pero taxitataq ruranku y chaykunawanqa huntay huntay riki. Más bien riki antes motokunata manan dejankuñachu principalmente centro histórico yaykunanta y wakiq calle principalkunam yaykunanta, pero wakiq callekunapiqa normalmi motoqa purichakun wawqillaykuna pallaykuna. Único centro histórico llaman yaykunchik puntatami saqariki motontinkuna yaykuq centro históricoman hinaptinmi astawan más congestión vehicular riki kakullarqa wawqichallay panichallay. Chayñataq riki kunan punchaw kunan punchawtaq riki wawqillaykuna pallaykuna simulacro nisqanta ruraykullanku, simulacro nisqanta ruraykullanku. Arinamá chay simulacrokunata riki ruranku watan watan, simulacro de sismo nisqanta kunanqa ruraykunku. Multiplataforma, multipliego, bueno. Entonces kaypi nichkan sichum Limapi, Limamanta qawarikusunchik. Sichum Limapi kay pachakuyu pasakunman hinaptinqa 11,000 runas wañukunman nichkanku. Pero ima pachakuyupi, chay pachakuyu de 8.8, porque manchachikuy kachkan limeñokunapaqa 8.8 tam pachakuyu pasanqa Limat llaqtata nispamiki. Chaypi kaq kunan simulacrota ruraykunku, análisista ruraykunku, hinaspa ninku tantos fallecidos, tantos heridos, tanto wasikuna wichi. Bueno, chayqa manan encuestachu, mana simplemente es un cálculo, un cálculo. O ima niswantaq kaypi, chay cifra manam creenapaqchu, sino chiqapta pachakuyu kanman, maspas karunmanmi, menospas karunmanmi, según maylaw zona pasasqanrayku. Pero de que ninqa riki ari kay 8.8 piqa 11,000 muertos mi kanqa, segurochum chayna o 11,000 o más, nada menos. Bueno, eso es un cálculo. Kunallan niyman riki, ñuqapas, bueno, Vía Los Libertadores allicharutinkuqa sapa minutom huk carro purinqa, horapim 60 carros. No, mana riki 60llachu, cada minuto, cada minuto, no, cada minuto. Bueno, eso es un cálculo, no tiene un estudio científico, no tiene un estudio formal, eso es pues un decir, un decir. Y kaynam kaypas riki, kay ruranankupaq imapitaq hapipakun, simplemente es un cálculo, así que ama manchakuychikchu limeñokuna kaykunawan, pero kayna niptinmi chaynas karunman, waknas karunman nispataq riki wawqillaykuna, pallaykuna, runa manchachitaqmi kay simulacro ruraypas. Simulacroqa, si bien es cierto kay cifrakunata ninku, tanton wañukun, tanton kirisqa, chay simulacroqa practicanapaqmi, wawqillaykuna, pallaykuna, practicanapaqmi. Mana practicaspapas, como ña chaymanta rimay kan hinaptin anki mana practicaspapas, anki qhawakun, asispa qhawakuq kaspapas, chayqa riki wawqillaykuna, pallaykuna, con práctica, umachaykipi riki qhawachkanki chay preparakunkiña. Preparakunki tanto psicológicamente, mentalmente, cuerpoykipas, kayna nichkarqaku, nis chay rato ña sunquykim churakurutin, ahí mismo reaccionanki. Chaypaqmi chay simulacroqa. Así que no se equivoquen, wawqillaykuna, si cifrakunata churankuma, por ejemplo, pinchospipas karun práctica chaypipas tantos heridos, tantos fallecidos, tanto, tanto, nis churaykamun. Bueno, hinama churananku chaykunata, porque es práctica, pues, ¿no? Chiqap karutinqa kaynachiki kirisqakuna karunman, pero chiqap karunman, chiqap wawqillaykuna, maspas karunmanmi, menospas karunmanmi, depende. Por ejemplo, Vinchospi municipiopi practicanku, rikaw, más o menos 11 de la mañana, 10 de la mañana, y hora trabajo. Pero pachakuyuqa ninqachum, oy kay horatam practicarqaku, kay horapaqya pasasaq nispa. ¿Qué tal tuta pasaron? No hay nadie en el municipio. Por lo tanto, no hay ningún trabajador municipal herido, ni que ni nada, wawqillaykuna, pallaykuna. Porterollachiki cierto municipio tuñiykuptinqa kirisqapas o wañusqapas kanman o familiantin, nada más. O sea, depende la hora también, manami pachakuyuq ninqachu wiraquchakuna, allin practicaychik las 11 porque ñuqaqa las 11 punim pasasaq nichkanchuma. ¿Ah? Es práctica, wawqillaykuna, práctica. Kaywan manam yanqachachkanchikchu, allinpunim wawqillaykuna, pallaykuna chay práctica ruray. ¿Ah? Preparakunki mentalmente, psicológicamente, pero chay cifrakunatapas manam yanqachachkanichu, solamente es como practicanku y tiene que ser pues yaqa chiqap hina riki kanan chay práctica, chaymi chay nakunata churaykarinku riki, iman sutin, tanto kirisqa, tanto wañusqa, tanto kayna wakna pasakun, churananku, es para el informe, ¿no? Pero no es pues real, ¿ah? Manam ni encuestapaschu, ¿no? Eso es como es práctica, ima niswantaq kaypa wawqillaykuna palaykuna? Teatrollay chayqa, aja, chayla nisunchik, es un teatro, es una actuación, chayllam chayqa, ya. Imaynam chay cuentochata willanakuspa a veces colegiopi actuanku, anchayllam chayqa. Pero chaywanpas nichkaykichik aclaraspa, manam kaywanqa yanqachachkanchikchu, allinpunim chayqa, porque ña umachaykipi ukuykipi takyanqaña kaynata waknata ruwaqta qhawachkarani, entonces ya vas a tener reacción, porque qunqaychallata mana yachaqta kay hapirullasunki, a vecesqa ni ima reaccionaytapas atinkichu, pero ña rimanqaku, ña kaynata rurana, waknata rurana, justamente chay pachakuyu uram riki chayta yuyarikurunki, kaynata nichkarqaku, aw? Entonces reaccionas tranquilamente y ahí no ha pasado nada. Así que kay 11 millones de fallecidos en Lima es un dato casual, nisunchik ya, es un dato casual. Kay Huamangapipas imanintaq 14 querido kirisqallam karun y chayñataq tawa fallecidos centro históricopi, chaytapas churaykamunku. Nichkani, chay tutapas puñuchkasqa horapas nata puñukuqa riki wasi wichiykuptinqa maspas wañukuy karunman, mana chay tawachallachu. Y depende la hora nichkanchik wawqillaykuna, o depende la hora. Sichum punchaw pasanman ciertota kay practicasqanku hora, hinaptinqa como llapa runa oficinapi tarikuchkanku, mas kirisqakunamiki kanqa. Tuta puñunku chay huk lawpi, maypi chayna haynin pasarunpas pachakuyu tuta wawqilla 3 de la mañana, 3 horas achikyayta. Chaypim chay achkas wañukun, waranqanpi wañukun wawqillaykuna, manaña yupay atinankukama, waka Turquía lawpi chayna 3 de la mañana pasarurqa, miski puñukuy horata, gallo waqaychata. Tin riki más wawqillaykuna pallaykuna, más accidente. Diferentes instituciones practicanku, por ejemplo, Sarwa imaynatachus churaykamun, wakpipas 5 heridos y un fallecido niykaramun. Y lliw municipiokuna, institucionkuna practicaykunku kunan punchaw, allinmi practicaychu wiraquchakuna, chayqa ruranapunim riki, es práctica. Chay nichkani psicológicamente, mentalmente preparasqa kanapaqmi riki chay, por ejemplo, Ministerio de Economía y Finanzas paykunapas practicata ruraykullanku kikinku hina chay oficinanku ukupi, chaqa wañusqakunata kirisqakunatapas riki hurqurimusqaku. Chay yaqa llapachan ruwanku práctico instituciones públicas principalmente, llapachallan institución wawqillaykuna panchallaykuna, municipios principalmente a nivel nacional, gobiernos regionales, chayñataq riki wakin instituciones wawqillaykuna practicanku riki. Yaqa llapachan mana kaypiqa ni niswanchu paykunaqa riki manam, únicoqa privadollam, por ejemplo, restaurantes, hoteles, ni yuyankupaschu ni practicaytapas wawqillaykuna pallaykuna, wakinqa hinatay practicasun ninkutaqma. Bueno, kay Huamangaman kaqlla kutirimusunchik wawqillaykuna pallaykuna, qayna punchaw rimarqanchikña kay tayta Charanguitotam riki suspenderunku, chayna nisunchik, suspenderunku funcionninmanta 14 punchaw. Incluso kunanpaq riki chaqay lluqsiykamuchkan diferentes publicaciones, chaypi nichkanku charanguistakuna pinqaypi quedaron, mana atirunchu tayta Charangota protegiykuyta, yanqa proteginku nispakuna riki, aw. Entre ellos está el amigo de Hasankay, wawqillaykuna pallaykuna, Freddy, Freddy Quispe, regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga, charanguista kasqa riki, paypas amaya charanguchayta hurquychikchu niykurun riki. Chayna pasakurun, kunan publicasqa kachkan diversas publicaciones, atinkuchu, suspenderonku, suspensionlla kayqa, 60 punchaw wawqillaykuna, suspensión. Kaypipas jornada niykaran por inepto, 7 votos a favor, suspenden a Juan Carlos Arango, churaykamunku. Aunque Arango nichkan defendikusaqmi kaymantaqa, presentakusaqraqmi riki institucionkunaman kay suspensión ama efectivo kananpaq nispa nichkan, digamos. Tenemos la esperanza de que no se haga efectivo este voto nispamiki. Nachusmi atirunqañachu wawqillaykuna, bueno, porque es una falta constitucionpi chaynata nichkan, Ahí mismochalla sapa killa riki killa 5 punchawkamalla qullqichanta qupunan pasarunqa, hinaptinqa ya delitotaña rurachkan, suspendisqas tarikunman riki, riki alcalde. Chayman hinam ruraykunku, manam yanqachu riki wawqillaykuna panillaykuna. Pero imataq pasakuchkan? Mana chayllachu, sino suspenderusqankurayku kunanqa chay regidorkuna, chay 7 regidorkuna kunanqa qallakuykunku vacanciataña wawqillaykuna panillaykuna, vacanciataña. Ñas firma huñuyta qallaykunkuña justamente kay 7 regidor, kay suspensión mañaqkuna, o chay suspensionpaq votaqkuna nisunchik, porque claro chay ukupitaqmi mañaqninpas kachkan, rikaw. Entonces kay suspensionpaq votaqkunas kunanqa vacanciataña qallakuykunku, chaymi kunanpaq willakuyqa wawqillaykuna panillaykuna. Porque yaqa 3 punchawña rimachkanchik kaymanta. Qayninpi rimarqanchik, paqarinsi riki suspensionmanta rimanqaku, mana qullqita riki llapa centro pobladokunaman qusqanrayku nispa, chisiñataq rimarqanchik, 7 votowan hurqurullanku, pero suspendilla nispa nirqanchik. Kunanñataq nichkanchik de que chay suspendeqkunas, chay suspensionpaq votaqninkuna, kunanqa firmaykullanku huk documentota imapaq, vacanciapaqña wawqillaykuna panillaykuna. Vacanciataña qallakuykunku wawqillaykuna panillaykuna, así que si viene crisis, Alcalde Charanguito ripukunallanpaqña kaykuna pasakuchkan y kayqa prácticamente afectanqa ya kay alcaldeta campañanpi wawqillaykuna panillaykuna. Charanguito riki campaña políticanta ruwayta munarqa, regionpaqña, gobierno regionalpaqña riki wawqillaykuna panillaykuna. Así que como gobierno regionalpaqña riki riyta munachkan, o mana kikin rispapas hukaqninta mandanqa y kaykunaqa afectanqaya políticamente, justo chayraykuchusmi kay rurachkanku kay último killakunallaña, porque faltan 6 killachallaña wawqillaykuna, 7 killa nisunchik como kay mayumanta, juniomanta yupaspaqa, 7 killallañamiki. Porque junioman chayasunchik, hinaptinqa 6 killachallaña faltarunqa, chawpi watallaña wawqillaykuna panillaykuna, kay wata ripukunanpaq y lliw kay alcaldekuna regidornintin ripuchakunankupaq. A puertas de cerrarse el año de gestión, nisunchik ya misti rimaypi, kayta rurachkanku políticamente wawqillaykuna panillaykuna, chaqa nichkanchik kay afectanqa riki chay Arangota, sichum candidateanqa hinaptinqa, y seguramente pinqakuymanta manapas candidateanqañachu. Ahí se viene la vacancia, kay vacancia miskirunqachu imaynaya, haykapipaq ya kay hamuq sesionpaqchu kay hamuq semanata, porque kay semanata riki sesión kan, porque paykunaqa sapa semanam huk sesionta ruwananku. Entonces kay hamuq semanapaqchu agendaykunqaku, imayna kay huknin semanataq kunan hinaqa rimachkasunchik, o qayna punchawta hinaqa juevesninpichusmi ruwarasqaku sesión de consejota. Entonces, qayna punchaw dinaq nichkasunchik alcalde Charanguito fue vacado nispaña, chaypis karunmantaqmiki. Vacarunmanku riki, kay Arangomi más bien kay regidora Challapa, chay huknin regidor con hurquypi kachkarqa riki, hukninta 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 hurquypi Challapatapas achka kutita hurqunanpaq riki hasta documentokunata falsificaspa. Aunque mana ninku tapurqani riqsiqkunata, Challapa también tiene su caucao pues nispa niwachkaraku. Entonces, claro, pero mana chay caucauchanta riki imam kaqta riki tariykunkuchu hinaspa riki inventa imanku riki. Pero ahora si viene vacancia, miskirunqachusmi kay vacancia wawqillaykuna palaykuna chaynaqa suyachkasunchik qawan qawanlla kachkasunchik. Kay hamuq semanapaq seguramente agendaykunqaku porque chay presentaykun documentota riki. Entonces, depende del secretario, icha secretario niykunqapas wiraquchakuna kay suspensionraqya tukuruchun chaymantaña vacanciata riki ruwasunchik ninqachu o muy pronto sumaqtaraq discutisun hukninpaqña ninmanpas. Ah, bueno, depende pues, de los regidores y secretario general, y depende de los asesores, paykuna seguramente kaypi riki suma sumaqta asesoraq rikus asesoraykuspa riki rurachkanku. Ay, grave kachkan wawqillaykuna palaykuna, chaqa nichkanchik falta qullqi pa trabajadores, mana qunchu centros pobladoskunaman, entonces nichkanku riki incapaz alcalde nispa, incapaz chay alcalde mana atinchu nispa, qullqitaqa kutichinraqtaq, qullqitaqa chay caja chikantaq tukurunraqtaq, pero chay proyecto qullqikunataq kutichinraqtaq nispakunami nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y más cosas nichkankumiki, denunciakuna riki huk huk kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaykunata riki hamuq programakunapi rimachkasunchik imaynas kay documento presentaykusqanku purirunqa. Como alcalde ña suspendidoña kachkan, chay hamuq sesionpiqa manaña ya defendikuyta atinqañachu. Solamente chay votanallankupaqñam hayaykachinqaku riki, presente kanan, el alcalde kayna kaytam tariniku, a ver imaninkitaq nispa chayllapaña hayaykachinqaku. Mientras actividadpi kaspaqa riki siempre permanente pues, wawqillaykuna palaykuna. Pero suspendido manañam, claro, regidorninkunawanqa parlanqachik, hayanakunqakuchik, pero ya manañam chay kallpan igualñachu riki wawqillaykuna palaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari chaynallataq Ikaman risunchik, Ikapipas kay willakuy wawqichallay panichallay, imam pasakurun? Policiakunapa armanta wawqillaykuna pallaykuna kay delincuente kitarullasqa suwarusqaku hina chay armallanwan asaltarunku chay policiakunata. Ay, vida, vida challay wawqillaykuna pallaykuna, ni policiapas iskapanchu chay asaltomantaqa wawqillaykuna pallaykuna. Y policía sin actividad, mana policía sin retirochu, en retiropi kaspaqa descuidakurachiki, civil pachawanchik karqa o manachiki arman cargasqachu kara o mana armayuqchiki purira, bueno, tukuyta rimaswanchik, pero son policías sin actividad. Imam pasakun kay iskay suboficialkuna, kay policiakunas qayakuyta chaskisqa, riki, aw? Emergencia kachkan, asalto hinam kanman o sospechosotam qawachkanku kay almacenes de minerales nisqan Ica llaqtapi. Chay almacén lawpim kachkan más o menos peligro hina, hay sospechosos nispas qayasqaku, hinaptinsi kay iskay policiakuna riki. Bueno, ñuqaykum chay cercapi kachkaniku, a ver, qawaykamusaqku nispa pasasqaku riki motochampi wawqillaykuna pallaykuna. Chay policiakuna chayarun chay lugarman hinaptinsi kay lawmanta wak lawmanta qispikaykamun chay suwa runakuna. Muyuykurunku, waykarunku nisunchik ya. Atin policiakuna mana atirunchu reaccionayta wawqillaykuna, seguramente suyarqakuña riki kay policiakunata. ¿Ah? Chayarunku, motomanta bajaykunku, hinachkaptin huknin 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 rikurikaykamun, hinaspa waykarunku, hinaspas quitarunku armankuta wawqillaykuna pallaykuna, chay armas de reglamento nisqanta. Chaysi kay policiakunapa makinpi kasqa riki huk, claro, revolverninku principalmente, habla arma reglamentada, chay revolverninku. Chaynallataqsi chay mini metralladora nisqan wallqakuykusqa purisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Mini metralladora, taksachalla riki metralladora, tipo Uzi. Chay chaytapas wallqakuykuspa riqaku revolverninkupas wayna wayqankupitaq cartucherankupi. Ah, bueno, entonces waykaruspa riki huknin riki kunkaman huknin revolver huknin armanta quitarun chaywan asaltanku wawqillaykuna policiakunata. Me parece algo sospechoso imaynama muyuykachikunqakuqa facilchallata ahí mismo chiki reaccionaspa balanqa riki ratuchalla nananku wawqillaykuna pallaykuna. Me parece medio raro kay asaltachikuspachu a propósito entregakuykunkupas amiguchankuman hinaspa chay armata mini metralladota asaltopaq entregaykunku kunanqa riki chay chay artefactos o chay armas nisunchik ama artefactos nisunchik chay armas wawqillaykuna pallaykuna kunanqa chay delincuentekunapa makinpiñay tarikuchkan paykunapa makinpiña tranquilamente chay mini metralladorawanqa rika runata wañuchinqaku, baleanqaku, sipinqaku, sicariatuta ruwanqaku porque paykunapa makinpiña manay kay armata recuperachkankuchu. Chayna pasakurusqa kay Icapipas wawqillaykuna panichallaykuna, ¿qué tal policías? Ñuqañataq chayta qhawaspay piensachkarqani. Seguramente riki mana asaltochu karqa sino kay armata riki quitachikurqaku kay asalto nispalla nini riki chay wañuchinankupaq chay armata qhawachispa riki amenazanankupaq chaynanpata piensachkarqani. Bueno, ñuqa pensamientollay chayqa chaynanpapas karunmanmi o cierto asaltopas karunmanmi riki aw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq kunan riki kachkan rimay wawqillaykuna pallaykuna imamanta kay runakunamanta. INEI wawqillaykuna pallaykuna INEI ña kunan publicaykaramunkuña riki qayna wata chay censasqankuta. Ari qayna wata yachasqanchik hina riki censo karqa. Llapa chay INEImanta riki wasin wasin purispa llapa runata tapurqa hayka runataq yachankichik pikunataq ima sutiyuqkunata nispa riki aw. Ña riki chay kunanqa publicasqaña wawqillaykuna pallaykuna chaymi niwachkanchik hayka runas kunan kachkanchik a nivel nacional. Kayqa lliwcha hatun, warma, machu payantin lliwchañam kayqa. Votantechu kaya, kayta niswanchik o familiachu mana mana, sino lliwcha. Desde nacikusqa, pero qayna wata kaqlla, porque qayna watamanta chay censo pasarusqanmanta, octubre killapichusmi chay censo tukurqa, nisunchik chay censo qhipanta nacikuqkunaqa mana kay listapichu, mana kay listapichu. Sino chay manaraq censo qallarichkaptin chay nacikuqkunam ichaqa kay listapi kachkan. Entonces nisunchik riki yaq wata watayuqñachik warmakuna kachkan, faltanraq aunque iskay kimsa killa. uña wawachanmanta hasta machu payakama, hasta allpa ukuman kutiykunakama, hayka runam kachkasqanchik kunan? 34 millones 157 mil 732 habitantes. Quizá chay cifra manapas exactochu, huk iskay riki tránsito nisqam karqa, o sea, purirqapas, viajarqapas, o manapas riki censachikuyta munarqakuchu, en fin, aunque mana censachikuyta munaspapas seguramente chay lista ukupi riki musyachikuqkunaqa. Entonces, podía ser un poquito menos o un poquito más, porque censoqa kayta deben exacto riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana ni chullapas faltananchu, ni chullapas pisinanchu. Exacto kayta deben, por algo es censo. Chay encuesta riki cálculo wawqillaykuna pallaykuna, chay población total nisqanmanta mira, waranqa runa, mira, waranqamanta akllaykusunchik chunkata, a ver chay chunkallawan llamkasunchik, chaymi chay chaynantum chay censo llamkan. Bien, kay kay censo nichkani, kay encuesta llamkan, mamallay mama, tikranpachkanchik. Kay encuesta llamkan imaynata chay waranqamanta ya chunkata rakiykusun, chay chunkata ya estudiota ruraykusunchik, chaymi chay wawqillaykuna pallaykuna encuesta. Mientras sichum chay waranqam nisunchik comunidadninchikpi rikaw, comunidadninchikpiqa mana waranqa runaq kanchu, centro poblado kay centro poblado de Lambrashuayqu, chaypim waranqa runa yachan. A ver, chay waranqa runamanta yachaykusunchik haykas warma, haykas ñuñuq, haykas machupaya, haykas qhari, haykas warmi, haykas estudiante, haykas colegiopi, haykas primariapi, haykas jardinpi, chaymi chay censo riki wawqillaykuna pallaykuna. Huk rimaypi padrón, rika, padrón. Exactito wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, diferencia riki kay censowan encuesta. Encuestañataqmi que akllaykusqa riki huk grupo, huk grupochalla. Chay waranqamanta chunkata, iskay chunkata, según riki imayna estudio ruranankupi hinapas akllaykunku chayllapi. Tapuspa chayllawan riki ankaynatam haypanchik nispa riki, porque encuestataq mana atiswanchu rurayta riki por 100% mana, mana, chaypis cuestakullan. Qullqipaqmiki. Material, transporte, personal, uf. Censo ruwaypas sasamiki. Wawqillaykuna pallaykuna encuesta ruwaypas igualtaq, sasataqmiki. Chaymi qayna wata riki llamkarqaku ayka runataq a ver chay censopi. Bien, entonces, manaña kayta masta demoraspa wawqillaykuna pallaykuna tupachichkanchik encuestawantaq hinaspaqa pantachichkaykichikchusmi. Nichkarqanchik algunos cifras, algunos cifras wawqillaykuna. Kaychataraq tupaykachisunchik. Mamallayman 31 millones nirqanchikchu? Allin rimarqanchik 34 millones 157 mil 732 habitantes chaynas kachkanchik kunan kay último censopi rikaw. Chaymantaqa mirarunchikña kunan punchawkamaqa kay mayo 2026 mirarunchikña. Haykamanña mirarunchik. Pero kay tupachinku kay último censo 2017 watapi karqa. Chay 2017 pi rurarqaku censota, a ver, 17 a 25, casi 8 años, wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi hayka runaman, hayka runas miraron kay Perú llaqtanchikpi nichkanku 3000, porque chay censo 2017 pis kasqa 31 mil habitantes, kunanñataq 34 mil. Chaymi nichkanku kay hamuq censo kay 2030 maspi kanqa, chaypaqqa chayarusuncha hasta 40 millones nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaywan nisunchik kay Perú runa mirachkasqa, Pero Ankay censomanqa manataq yaykunchu huklawpi yachaqkuna, por ejemplo. Mana yaykunchu extranjeropi yachaqkuna. Boliviapi, Chilepi, o Ecuadorpi, o Europapi, o Estados Unidospi, o Chinapi, Japonpi, Rusiapi yachaqkuna manam kay censoman yaykunchu. Paykunapiwanqa manacha 34 millonesllachu kanchik. Kay último eleccionpi haykam votamusqaku extranjeropi. Aquí tenemos una cifra exacto manan kanchu kaypi. A ver cuánto, a ver si tenemos a ver, kayta qhawaykusunchik. Ajá. Ay, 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 ay. A ver, extranjero, ¿cuánto tenemos? Ya, ahorita ciframos extranjero. Mana 1 millonmanpas haypasqachu extranjero wawqillaykuna, pallaykuna. Son casi, casi 500 mil wawqillaykuna, nada más 500 mil. Entonces kay 34.157 kaptinqa, más o menos 34.500 o 35.000, china chiki. Claro, chay extranjeropi yachaqkunapas familiantimi wakin yachachkanku, churintin, warmintin, huk familiakunapiwan, entonces paykunawanqa haykalla wawqillaykuna, pallaykuna. Pero no creo que pase 1 millón, ¿ah? 1 millón, wakin nichkanku 1 millonmi extranjeropi ayllunchikkuna nispa. Entonces chay extranjeropi kaqpiwanqa 35 millones chik, o aproximadamente 35 millones kanman peruanokuna wawqillaykuna, pallaykuna. Porque kay extranjero votota qhawaspa manam lliwchachu votarqaku. A ver, no sé hayka runa habilitasqa karqa kay extranjeropi votanankupaq. Chay cifraqa manam kapuwanchikchu. Pero ichaqa lliw votaqkunam riki casi 500 mil wawqillaykuna, pallaykuna. 411.077 chaynachallam votaykamusqaku extranjeropi. ¿Ya? Entonces, chaymi chay total población wawqillaykuna, pallaykuna, chaymanta kaymanta tukupananchikpaq, a ver, tenemos varias cifras. ¿Ah? Kay 2025 pis rurasqaku riki kaykunatawan. Octava de población, manam, treceava de población, 13 de población, o sea, 13 kutitaña censarunku llaqtata. Octava de vivienda, viviendataqa chayraq riki pusaq kutillataraq. Chaypim tapusunki, imaynataq wasiki? Material noblechu, adobichu, tapialchu, rumichu, ichuchu, chayta rikaw. Chaynataq cuarta de comunidades indígenas. Chaypim chay tapukuy kachkan, qam indígenachu kanki, imataq hayk'ataq, imataq hayk'ataq kanki. Entonces, chaymi chay censo kasqa riki wawqillaykuna kay 2025pi. Chaywan nichkan riki kunanqa yachanchikñam exactamente hayka runataq kay Perú llaqtanchikpi, chayman hina riki chay plan de desarrollo nisqanta rurasunchik, políticas públicas nisqanta rurasunchik, sapa llaqtapi hayka runam yachan y chayman hina riki atendesunchik necesidadninkutapas nispa riki, aw. Kaypitaq niwanchik riki, aw, kay Perupim kachkan achka runa, Brasilpis mas runa riki, aw, chaymanta Colombiapi, Argentinapi ñuqanchikñataq tawa kaqpi kachkanchik. Brasilpiqa mas runa wawqillaykuna, hinaspapas mas hatun sumiki Brasil. Brasilpiqa, a ver. A ver, Brasil tiene 213 millones, wawqillaykuna, pallaykuna. Nosotros estamos solamente 34 millones, ¿ah? Brasil tiene 213 millones. ¿Ah? Brasilpaqqa más achkasu, ñuqanchik imallanpipas kanchikchu. Nadachalla, 34 millones, ya casi una décima parte. A ver, chaynallataq riki maykunam ganawachkasqanchik, Brasil, después de Brasil sigue a ver, Colombia, Colombia pues ganawanchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, Colombia, Colombia, vamos a calcular, Colombia tiene 53 millones, Colombia pues ganawanchik wawqillaykuna pallaykuna. Después de Colombia está Argentina. A ver, Argentina, Argentina pues ganawanchik, Argentina. Argentina tiene 45 millones. Y ñuqanchikpaqa 34 millones, o sea, 10 milloneswan ganawasqanchik Argentina. 20 milloneswan ganawasqanchik Colombia. Brasil, bueno, Brasil, uchuycha dejaruwanchik, más de 200 millones. Paykunaqa kakusqa riki, aw, tanto runa. Chaymanta niwachkanchik, chay 34 millonesmanta censarachikusqaku solamente 32 millones. Ah, ya, ahí está, los no censados también. Mana censasqakunapas registrasqam kachkasqa. O sea, 2 millones mana censachikuyta munasqakuchu wawqillaykuna palaykuna. Manachu munarqaku, manachu wasinpi tarirqaku, huklawpichu tarikurqa, imayna ichu wañukurqapas. Solamente 32 milloneslla censachikusqa. Chay 2 millones runañataqsi mana censachikusqachu. Casi 2 millones wawqillaykuna faltapi kachkan. Chaymantañataq kaypi niwachkanchik tasa de crecimiento. Kaykuna allin kanqa ima proyecto ruwanapaqpas wawqillaykuna pallaykuna. Tasa de crecimiento promedio anual tenemos 1.1. Hinaptinqa sapa wata haykataq 1000 personas o 10,000 personas sapa wata mirachkanchik. Porque 1.11% de tasa de crecimiento niwachkanchik. En realidad 1%, incluso más mirachkasqanchik, porque 2007 al 2017 solamente 1.02%. Kunanja 1.11%, o sea, más runa churiyaykakuchkan wawqillaykuna warmikuna más wachakuchkanku. Es un poquito más. Chay 2017 piqa kasqa tasa de crecimientoqa 1.02%, kunanqa 1.11%, 0.1% más charaq. Ay, ay, ay. Chaymanta imatataq niwanchik kaypi? Warmikuna, warmikuna haykataq wawqillaykuna pallaykuna. Este dato está muy importante. Warmikunas 17 millones 900, 17 millones 292 mil 43 personas. Kaytaqa mana interesasunkichik wakiqkunamanqa seguramente aburrikuchkankichik. Pero hinata yachaykusunchik hayka runataq kanchik o hayka qaritaq chay 34 millonesmanta. Qarikuna kasqanchik 16 millones, o sea, 1 millón más. 1 millón más warmikuna kasqa wawqillaykuna pallaykuna qarikunamanta. Porque qarikuna chaqa 16 milloneslla, warmikunataq 17 millones, entonces 1 millón más. Según kay naman dato estadístico chayman hinaqa son 50.6% warmikuna, qarikunañataq 49.4%. Es una bicoca, ¿oh? Un mínimo, mínimo. Un milloncito. Entonces, sichun kay cifra wawqillaykuna, entonces 1 millón por año mirachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. 1 millón, no, no es 1 millón, ¿no? Porque no, estas cifras no coinciden wawqillaykuna pallaykuna. 2017 a 25 son casi 3 millones. A 1% nichkanamika, 1% qari que a 34 millones kaptinqa 1.300.000, ah, claro, 300 millones o 400 millones cada año mirachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana millones sino mil ya. 200.000 a 300.000 sapa wata mirachkanchik, chaymiki chay tupasqa rikaw. Ah, claro, sí, sí. Entre 200 a 300.000 runas mirachkanchik sapa wata. Ahí están las cifras. Ñuqa umallaypi calculachkani, chaymi riki a veces uma pantamuchkan, mana chay anotasqachu kachkan, sino calculachkani umallapi, wawqillaykuna pallaykuna. Pero un cálculo para algunos, pues sirvinqa, wakiqpaqqa manataq sirvinqachu. Ñuqapas chay institucionpi llamkapakuspaqa kay datoskunatam utilizani riki wawqillaykuna pallaykuna, imapaq? Chay de plan de trabajo ruranapaq. Censopi niwan kayna runam, chaymantam kayna runa riki población objetiva, y kaymantami chay población objetivapi tanto qhari, tanto warmi, según censo 2025, nispamiki plan de trabajoykita rurakunki cada área wawqillaykuna pallaykuna. Ima áreapi llamkapakuspapas, sea institución, principalmente institución pública municipiopi kaspa, gobierno regionalpi kaspa, DREApi kaspa o UGELpi kaspa, cualquier institución chay cifraqa servisunki wawqillaykuna pallaykuna. Porque siempre cha, incluso proyectistakunapas, proyectota ruwapakunki, nisunchik ya proyectota ruwaykusunchik, a ver, crianza de gallinas o crianza de cuyes, siempre kay estadísticata riki utilizanku wawqillaykuna pallaykuna. Así que es de suma importancia kay datokuna. Limapi niwachkanchik, Limapis riki 29.7%, casi 30% Lima metropolitanapi yachan. Pero lliw Limapiqa casi Callawnintinta hukllawarunki, chayñataq Lima provinciasta hukllawarunki, casi 36 millones más, porque Callaopim kachkan casi 3 millones, ¿ah? Porque Lima metropolitana manam riki hukllawankuchu Callaota, a veces hukllawanku, a veces mana. Pero sichum rakirusunchik, por ejemplo, votación tiempo, Callaopi kachkan casi 3 millones. Kikin Limapiñataqmi kachkan riki casi 10 millones de población, wawqillaykuna, pallaykuna. Lima metropolitanapis yachan runa 10 millones 129 mil 708 habitantes. Mientras Piura nisqanpiñataq kachkan 2 millones. Libertad 2 millones, Arequipa 1 millón 800. Y chay llaqtakunapis más achka runa. Lima metropolitanapi 10 millones, Piurapi 2 millones 115 mil, Libertadpi 2 millones 56 mil, Arequipapi 1 millón 800 mil. Chaymi chay achka runapa kanan, mientras ñuqanchik kay Perupiqa apenas medio millonmanpas wawqillaykuna pallaykuna. Apenas medio millonman aypanchik. 400 picos chaynallachusmi kachkanchik, pero habitacionpiqa quizás medio millón. Ahí está Arequipa 300 mil a 1 millón nichkantaq, pero kaypiqa niwachkanchik, a ver, migración, migración ñam kayqa. Migración, migración pues kachkan, bueno, esos datos ya no nos sirve, ya. Kaypiqa ima niwachkanchiktaq, migratorio, migratorios, kay Ayacuchomantas runa ripukun 263 mil runakuna. Punomantas ripukamunku seguramente Limaman 300 mil, Huancavelicanmanta 300 mil, Ancashmanta casi 300 mil, Piuramanta 260 mil, kay Ayacuchomantapas 260 mil runas ripukun huk lawkunaman. Chaypa sutin migrante, chay chaypas importante wawqillaykuna paykuna minusyachkanchik, runanchik ripukunqa desde 2017 hasta 2025 casi 250 mil runa. Trabajorayku, wakiqchiki Limaman, wakiqchiki Cuscoman, wakiqchiki Arequipaman, Wakiqñataq extranjeroman, huk iskay seguramente extranjeroman ripuchakunku, riki wawqillaykuna, pallaykuna. Eso es censo de INEI wawqichallay panchallay, seguramente kay wakiqtaqa ni imapaqpas servisunkichikchu. Chay dato imapaqtaq serviwan chaywan aburriwankiñam nichkankipas rikaw. Chayñataq riki nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna, mamallay mama imataq kay pasakurun. A ver, manam kasuwayninchikta munachkanchu kay proyectoranchik. Así que vamos a nuevamente solucionar. Kunanlla wawqillaykuna pallaykuna churachaykusunchik ya. Ahora sí, ajá, manam chaychu. Ahorita ponemos, ahí está. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay campañapimi que ninakuchkanku tukuyta tukuyta prometichkanku chayta manan para mí no es importante wawqillaykuna pallaykuna imatapas prometikunqakuchiki. Wakiqmi nichkan sueldotam yapasun, hukninmi nin manam yapasunchu, porque Fujimorismo nin manam yapasunchu, JP nin sueldotam yapasunchik 1500 kama nichkan. Fujimorismoñataq manam chayqa allinchu nispa, claro, empresarios empresarios multinacionales paykunata perjudicanqa. Porque paykunapas chay sueldo minimomanmi igualakuna, paykuna qullqichanwan perdenqa riki. Paykunaman sayapakuspa, BCP tiene que pagar sueldo mínimo más. Ay, paykuna chaqay qullqitapas hapichin riki, wayqapiraq yaqa kuka kuka wayqata hina, kuka wayqata manachu wañuyman o imamanpas apanchik hinaspaqa riki. A ver, kaypi riki wayqata nispami aypukunchik riki kukata, yaqa chayna kuka aypukuqchkan hinamiki, según testimonio, según testimonio del dueño del BCP, qullqita apasqa kimsa kutita. Wakiq nichkan riki hasta chelatas Huancayupi mama Keiko prometikun. La chela va a bajar a 3 por un 10 soles nisparaq. Haykay chela kachkan kunan manam tomapakullaniñachu unayña, unayña nisparaq. Manam tomanchikchu haykay chela cuestakunpas, pero Huancayuman riruspansi prometikurusqa. Chela vamos a bajar a 3 por 10 solcitos. Ancha llapa runa sinkalla puytirinanpaq. Promesas que vienen, promesas que van, kay Ayacuchopaqpas nichkansi, vamos a pavimentar vía Los Libertadores nispa. Tukuyta mama Keiko prometikuchka wawqillaykuna pallaykuna y hukninpas, así que es promesa pues. Imaynam huk qhari riki sipasta enamoraspan killatam bajarachipamusayki, chaskatam bajarachimusaq hinaspam riki chayta qhasquykiman laqachaykusaq collarniyki kananpaq. Wak ras willkata riruspam chuya yakuchata riki makiypi qipimusaq upyanaykipaq. Chayna manachu enamoranku? Uyarqankichu chayta? Chaynamiki kay campañapipas wawqillaykuna pallaykuna. A veces creyeron que chayta ruranqa, wakta ruranqa, kaqay nichkan, waqay nichkan. No. Ñuqapaq valinchuqa porque kikin chay politicokunam nin campaña es campaña. Otro es la realidad. Campaña tukurun hinatinqa ya realidad yaykusunchik. Ay, si se aplica o no se aplica, ya eso ya es asunto o punto aparte ninkuriki. Mientras haya campaña, imatañapas prometewaqyá. Imaykita faltachkan, yakuykum falta, allá. Yaykuspaqa yakuykitam ruwapamusayki, Imaykitaq faltan, colegioymi faltachkan, yaykuspaqa colegioykita ruwapamusayki. Yaykurun hinaptinqa proyectota ruranku, qullqi haypanchu, tanto pedido karun, rinki, ay wiraqucha yakuyta prometewarqanki, colegiota prometewarqanki, may colegioy, may yakuy. Suyachaykuch wiraqucha, suyachaykuchik, kayraqmi kachkan. Deudayuqtam dejaruwasqanchik, qullqi mana kanchu. Wataña pasaron, iskay wataña, rabiarunkiña, nispaqa, manam prometikusqanta cumplinchu, parosunchik nispa. Chaynami kicha manachu wawqillaykuna, así que no se crea. En las promesas no se cree. Imataña prometiptinkupas porque kay Politikunchikkunaqa llulla llullam rikurikurun. Chiqapta allin qarikuna waka orientepi, no, waka orientepi misaqa siminkuta cumplinku wawqillaykuna pallaykuna. Imata nispapas siminkuta cumplinku wak chinokuna, japoneskuna, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Para ellos A es A, B es B, mana kayllapimiki. Sinkachiki imatapas nirqani. Mallaqpiñami kunanqa rimachkanchik, mallaqpiqa manam chaynachu. Sinkachiki imaynatapas nirqani, paraqa. Sinkapurachiki discutinakunchik nisparqa. Kaypiqa manam wawqillaykuna pallaykuna cumpliy kanchu, porque chaqay sinkakunapa rimayninpas kan. Sinkawan warmallam chiqaptaqa nin, sanoqa llullallatam riman. Ninkumiki icha manachu. Bueno, entonces justamente wawqillaykuna pallaykuna kay Fuerza Popular riki kunan denuncianqa kay Juntos por el Perú riki wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi machu hayninpa video lluqsiramun chay vicepresidentenpa, chay vicepresidenten wawqillaykuna pallaykuna nisqa riki acaso facilchu tayta Castillo Palaciomanta hurquy karqa? Manam. Congresollam karqa, prensallam karqa, llam karqa llapa Ministerio Público, ha sido un suma de trabajos nispami nirqa chay Miki Torres wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta rimay kakurqa riki hinatinmiki Juntos por el Perú chay wiraqucha Roberto Sánchez nirqa riki chaynamiki fujimorismo chaqaya congresontin, prensantin, chayñataq fiscalintinkuna chaqay Castillota hurqurunku, así que son conspiradores, paykunam chiqap hurquqa nispa, incluso denunciapas kachkan porque localninpi riki abogadokuna Castillopa abogadonkuna rimarqa denunciasunchik nispa, justamente kachkan iskay denuncia. Masraqpas quizá denunciakuna kanqa porque huk denunciam kachkan kay Ayacuchopi, Ayacuchomantapas abogadonchikkuna presentaykun por conspiración. Limapipas abogados de Pedro Castillo, equipo de JP, JP pi kachkanku. Paykuna riki kay Fuerza Popularta denunciachkanku por conspiración. Hinaptin kay abogada Yuliana Loza de Fuerza Popular imanintaq wawqillaykuna pallaykuna chay JP tam kunan ñuqayku denunciasaqku imaynam ñuqaykutaqa acusawanqakuqa nispa. Chayna Miki Torres ninkutaya acusachunkuqa paymiki rimarqa imapaq chay simisapa rimarun declarakurun, porque pay riki pensarqa chaynata rimasqa hinatinmiki votantekuna kunanqa yanqam chay JP man votasunchik mejor Keikoman porque JP man votaptinchikqa yanqam votonchik usunqa nispa ninqaku hinatinmi voton kakunqa JP pa nispa. Pero chayñataq riki astawan pinqayman churarun fujimoristakunata. Kunanñataq chay denunciasqanmanta kunan todo venganza político wawqillaykuna pallaykuna manam arí chaytam ruwarqaniku manam ninkuchu wawqillaykuna pallaykuna manam ninkuchu. Hina llaqtapurapas chaynam chay costumbretam yachakurunchik. Rikuchkaspayki pitapas huchanmanta niykunki kutiriykusunki wawqillaykuna pallaykuna hasta llaqtanchikpi punipas. A ver, pitaq nin nisparaq, kaqay tal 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 runa riman paykuna rikususqanki nisqa. Kunanmi chay runataq rabiachimun nispa chay runata rabiachimunku wawqillaykuna imapaqtaq qan rimanki kayna la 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 la. Chaynachu icha manachu llaqtanchik. A ver, mana chaynam niykamuya pipa llaqtanpitaq mana chaynachu. Es así wawqillayku manam runa ari huchaymi niyta yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Chiqapta chay mana allinta rurachkaqta tarirusunki. Denunciasunki, chay denunciasunaykitam kutiriykunki rikaw, maqawanraq, panyawanraq. Chaynachu icha manachu? ¿Ah? Hasta denunciakunawanraq, a ver, kunan hurquwachun, a ver, hurquwachun. Pero papay, mamay, kaqay kachkan testigo, testigotapas kutiriykusparaq. Esa es fuerza popular, wawqillaykuna. Chaymi chay fuerza popular. Ahí tenemos ahorita todavía, wawqillaykuna, tenemos ahorita todavía, aunque ña riki 9 con 6 piña kachkanchik, pero par de minutos más. Rimachaykusunchik kay ciencia tecnología nisqanmanta. Kaypi niwachkanchik wawqillaykuna, pallaykuna, aunque rimarqanchikñachusmi kaytaqa, pero yapaykusunchikyá kay Perúpi riku wawqillaykuna, pallaykuna, wayranchik nisyu hacha hacha. Hacha hacha nisyu hacha hacha wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynata nin riki chay IQAir nisqan institución, chay Informe Mundial de Calidad Aire 2025. Chay estudiotas haynim nirqaykichikña, pero hinatay qawachaykusunchik, chay estudiota ruwasqaku 143 hatun suyukunapi nisunchik kay Perú, Bolivia, Ecuador, Europa, África, Asia Menor, Rusia, China, India, llapa champi riki wawqillaykuna 143 países chaypis wayrankuta analizanku. Mana riki chay llaqtallapichu, sino kayna hatun llaqtakunatapas, hatun llaqtakuna nichkanchik kay ciudades mistirimaypi riki, como Lima, como Arequipa, chay llaqtakunatapas wayranta tupusqaku chaysi chay 143 llaqtapi yaqa 10,000 llaqtakunaman chayasqaku wayranku tupuq. Chaysi kay Perúpi riki kachkanchik ranking mundial nisqanpi puesto número 40 nisqanpi kay wayranchik hacha hacha. Chilepipas hachas kachkan, Colombiapipas hachas, Uruguaypipas hacha wawqillaykuna, pallaykuna. Kay Perúpiñataq Limapi wayra nisyu hacha, Arequipapipas wawqillaykuna, pallaykuna, Icapipas wayras hacha hacha. Arequipapi, Icapiqa imaynanpitaq, porque wakpi nisyu polvo riki putututukun wawqillaykuna, pallaykuna, mana chayllachu. Kachkantaq riki minakunapas, kachkantaq fabricakunapas, chay riki huqariramun allpa allpantinta, polvo polvontinta riki chay sustancias tóxicas nisqanta. Chaynallataq husnipas wawqillaykuna, pallaykuna, chaynintinkuna riki nisyu hacha, chaykunatas qhawarinku wawqillaykuna, pallaykuna, kay Perú suyupi. Chaymi huklaw llaqtakunapiqa wawqillaykuna, pallaykuna, kay wayramanta rimaspaqa llamkachkanku, porque nichkanku hachachachkanku wayrata, entonces amañay hachachasunñachu. Bueno, chaynaqa amaña hachachanapaq imataq rurana? Un cambio. ¿Ah? Mana chay cambio climáticochu, mana, mana, mana. ¿Ah? Por ejemplo, Europapi, wakiq llaqtakunapi imata nichkanku llumpayta hachachan carro, laqla carrokuna putututukuchkan. ¿Ah? Tinqa nichkanku, chaynaqa eléctricotaña utilizasunchik. Chaymi huklawkunapiqa carrokunapas puro eléctricoña wawqillaykuna, pallaykuna. Manaña chayqa riki yana husnita putututukustinñachu purinqa, sino chuyachay ni putututunqañapaschu. Manaña aceitita cada rato tallichkanqakuña grasachata, eso riki chay engranajechankunapaq, nada más. Manaña consumo de combustible, gasolina, petróleo kanqañachu, sino chaytam ninku energía librewan funcionaqllaña, energía libre imam chay electricidad, panel solar, chayñataq riki kay wayrawan chay eólico, lamar quchawanpas ruwachkankuña electricidadta, waka Europapis huk llaqtapi rurarunkuña runa puriptillan electricidadta ruraqta. O sea, kay pampapi kay pistaman chay veredamansi chay generador, micro generador ninku chayta churarunku. Chaysi cuadrado cuadradocha kachkan riki, cuadrado cuadradocha taksachalla chakipa kamachallan. Chaysi chay cuadradochata sarunki riki kallpawan purispapas, kallpaspapas. Chay kuyuchan riki wawqillaykuna paykuna kuyuchan. Y chay kuyuyninwansi electricidadta ruran. ¿Ah? Sarunki natinqa riki, kunan kachkan maquinakuna, especial maquinakuna riki. Chaqaya ninku riki, chay purin runa kay ruranapaq, por ejemplo, kay Huamangapi mayta allin 28 de julio asamblea, chaypi runalla purin riki, chay gradaspi riki. Chay runa purinanpi chayta churaparunmanku natinqa runa puris generanman riki electricidadta. Wakiqñataq imaynata ruwarunku, carreteraman churarunku, carretera principalmente autopistakunaman, chawpinman chay generadores eólicos nisqanta. Tin carro purin, ari carro purispaqa riki pukukunmi nishuta wawqillaykuna palaykuna. A ver, carreterapi sayaykuy hatun carro pasaruchun velocidadwan. Pukuykurusunkimiki, motochaykiwan purinki, moto taxichaykiwan, moto taxichaykitapas puytirachinmanmi chay carrokuna maqta. Kallpayuq wayratam apakullanku. ¿No? Velocidadwan purin chay camionkuna, principal chay hatun carrokuna, nispaqa pukukun nishutam wawqillaykuna palaykuna. Hinaptinsi riki huk law llaqtakunapiqa generador eólico nisqanta chay carro purinan patanman lliw churaparunku. Carro purin kallpawan hinaspa pukuchichkan, pukuchichkan, pukuchichkan hinatinsi chay generador eólico nisqanñataq muyun wawqillaykuna payku chaywanpas generachkan chay electricidad nisqanta. Huk lawpiñataq chayna Europapitaq chayna wak Chinapiñataq imata ruwarunku. Kay veredakunaman, parquekunapi, kayna plazakunapi, riki utaq riki kay ñankunapi churaparunku veredaman chay paneles solar nisqanta, chaysi runa riki purin ukunta llantuchallanta. ¿Ah? Ukunta runa purin llantuchallanta wawqillaykuna pallaykuna. Y hawanñataq kachkan riki panel solar. Atin mientras llantuchanta qam purichkanki altuykitaqa rupakuchkan y chay rupayñataq generachkan chay electricidad nisqanta. Wakinñataq campo kanchu hinaptinsi churaparunku chay chunniqman riki purunman ajuman kay ñuqanchikpa kay costalapi desierto ninchik chay aju chayman libre pampaman riki chay panel solarta churaparunku achkallay achkata hectáreas y hectáreas chaypi chay generación de electricidad nisqanta ruwachkanku. Wakiqñataqsi manaña riki allpanku kanñachu, por ejemplo, Japonpa mana kanchu, Chinapaq kaytaq kan, pero chay principal llaqtakunapaqa riki manaña kanñachu. Principal ciudadkunapa niymanchá. Principal ciudadkunapa Chinapa manaña kanñachu, hinaptin imata ruwachkanku? Ah, lamar qucham yanqa usuchkan. Lamar quchaman churarusun nispas lamar quchata chay ancla nisqanta ruwarunku, o sea chay ukunman ya waskawan watarunku, anclarunku, ancla ninam chay. Ah, te waskawan watarunku ukuman riki, hinas altunpiñataq generador eléctrico chaypas hectáreas, hectáreas wawqillaykuna pallaykuna lamar quchapi. Como chay lamar quchapiqa mana pitapas atrasanchu riki wawqillaykuna único challwaqkunallataña, challwaqkunaña manan chayman acercaykunñachu porque mana chayqa chay cablekunawan tubokunawan chuka imarunman riki mejor huk lawchantaña muyuchakun, pero lamar qucha riki machullay machun wawqillaykuna pallaykuna. Kay allpamantapas yaqa iskay kutimi nis llapachata tupurusunchik nisunchik tantata tantata. Kimsaman pakiykunki tantata kimsallaman. Chay huknin pakillam allpa, chay iskay pakiñataqmi lamar qucha. Entonces campo kakuchkan lamar quchapi riki wawqillay, chaymi wakinqa chay lamar quchapiña churaparun manaña chay pitapas maytapas rabiachinñachu riki wawqillaykuna pallaykuna allpapiñataqmiki llamkakuynayta kaynakunayta waknakunayta atrasawan nispapas ninmanku, pero chunniqpiqa manayá. Pero wakin llaqtakunapi mana chunniqpas kanñachu, hinaptin chaywan chay generación chaykunawansi chay contaminación nisqanta menosyachichkanku nichkanku. Imapaqta chay energía libre, energía verde ninkuta hukpiqa, energía verde, porque chaywan generación, aunque kay investigación científica nisqanmantaq, pero mana chayqa riki investigacionllapiraq, mana mercadopiq kanñachu. Mercadopiq kachkan riki chay generadores eléctricos nisqan, generadores solares, generadores eólicos, panel solar, chaykunallamiki. O kay electricidad normal kay yakuwan riki, yakuwanpas mana ancha hachachanchu ni gastakunchu, rikuq yakullata riki utilizan generananpaq, mientras sichum chay generador petróleo o gasolina chaywan riki, o gasolina rantiykamuspa motor funcionachinki luzniyki kananpaq, achkikunaykipaq, chayqa hachachachkanyá. Pero paqchaman churaykunki motor, hinaptin chaywan muyuspan muyuchinqa, generador eléctrico funcionanqa, chayqa riki energía libre. Investigación científica nisqan ruwachkan chay wakinqa bateriakunataña fabricasunchik, porque intipa riki punchawllan, tutaqa mana, hinaptinqa tutaqa imanta achkikunki, ya chayman ya churasunchik batería eléctrica. Bateriata churarunku, tutapas achkikunki, tutapas utilizanki, punchawpas utilizanki, hina intichawan. Chaypas riki kakuchkan batería ruraypas, kunanqa litiowanraq. No sé, imakunawancha investigación científica wawqillaykuna panillaykuna. Mana chayllachu, según investigación científica nichkanku, manam napas plantachakunapas energía eléctricata ruwanmi. Chaynaqa, a ver, utilizananchikpaq chaymanta hurqusunchik. 0.5 voltios nisqantachu sapa plantachakuna generan electricidad. Entonces, investigacionkunaq kakuchkanya kaynata waknata rurasunchik, y wasitapas qunichisunchik intillawan. Bueno, cantidad de proyectos wawqillaykuna panillaykuna kay partepiqa. Bueno, llumpa llumpay tenemos pasarunchik wawqilla 9:18 de la noche con esoqa ripuchakusunchik paqarinkama tutamantakama. Ya son 9:18 de la noche. Ripukullani. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.